тілегін білдіріп, тылсымына төрбір, дүркіреймына ертеңгі, аламына тұсында, терісіміна айнала, жарқыраған күніңмен, нұрымды мына себелеп, жетіп мына жатсағыр, екі айдың мына көлемі, талайлы мына ата-баба, әруағы мына тағыда, басы мына жиыла, Сүлеймендей ишанның ақ ордасының астынан, талай мына пендесін, көтере мына анау бір, кешегі мына тұмшаланған, неше мына ғасырдан, келе жатқан мирастық қасиеттің көздері, қайта мына жандана, ашылып мына жатса бір, сырдың мына төрінен, патшалық мына ретінде, қорқыттай мына абызда, қолдауға алып әрбіріңді, шырқыратып анау бір, көкірек мына тұсындағы, байланған мына байлауды, жеті мына қадақпен, сура мына алып бір, жеті мына жарғыға, жалғай мына әрбіріңді, қорқыттың мына үні бір, қайта мына жалғанып, күңіреніп еліңмен, қазақ мына жерің бір, тебірене ертеңгі, талай мына, талайлы мына пендені, биікке мына шығарар, ұрпағым деп бүгінде, әруақтарың таңында, көтере мына әрбіріңе, үмітін мына артта бір, жатқан мына шағы бір, сырдың мына төрі бір, 109 мына әулесі, басын мына көтере, дізбектеліп таңында, әрбір мына пендеге, қол үшін мына тылсымнан, соза мына таңында, әрбір мына шаңырақ, төрінен мына орынды, ала мына ертеңгі, биікке мына шаңырақ, көтеріліп жатса бір, тылсым мына төрінен, көрінер мына сол бір, әрбір мына шаңырағың, нұрлана мына шаттана, әрбір мына әруағың, жарқыраған нұрына, жетелене жеткізер, артынан мына ұрпағы бар екенін естеріңе шығармассыңдар деп таңында, ескертуді жасаған батыс мына төрінен, дәден мына бабаңның, анау тұрған күмбезі, жандана мына бүгінгі, қызыл мына шырағы, қайта мына жанданып, тіктеліп мына жатқанда, сырдың мына төрінен, үш мына қасқырдай, болған мына кешегі, айбарлы мына айбатты, батырлары дізбекке алынып та таңында, ерғарасай бабаңмен, тіктеле мына анау бір, тұмшаланған қасиет, көзіменен бүгінде, адасып мына шатасып, жүрген мына пендесін, жетелеп мына жатқанда, шығыс мына төрінен, әрбір мына пендесін, жүрек мына түбінен, толқи мына шымылдата әрбірін, дізбек қалып, тік-тік деп бір, жатқан мына абайдай, бабаның мына қолдауы, екі мына бүйректен, солқылға мына алып бір, екі мына табандағы, кірген мына тікенді, қайта мына қозғай бір, жатқан мына шағы бір, қоңыр мына әулен, қолдай мына қолшатыр, әрбіріне ұстатып, сырдың мына төріне, жеткізе мына жөнелсе, ана отырған шидің бір, бойына мына жиылған, әрбір мына пенденің, тұла мына бойына, шамшырағын жалғасын, таптыртып мына кешегі, ата-баба әруағы, әуле мына әмбені, дізбек деп мына қайта бір, жаңғырта мына анау бір, басын мына көкке бір, бір алла тағаланың, жанына мына жеткізер, жәннатыңның ізі бір, қайта мына жалғасын, табар мына кезі бір, үш ай мына он күнде, жалғасына табарын, естеріңе салдым деп, ана отырған отырар, төрінен мына қаншама, әуле мына әмбең, дізбегіне қайта бір, әлініп мына ата-баба, әруағына қайта бір, басын мына көтере, сығалай мына қарап бір, жатқан мына шағы бір, екі ай менен үш айда, қайта мына жандана, қосыла мына сырдың бір, төрінен мына дүркірей, ана отырған жұмбақ бір, кітап қана ертеңгі, сырына мына дайындап, бірінші мына ұрлана, шығар мына кітаптың сырын мына аша бір, білсеңдер мына таңында, тәбекендей бидана, әрбіріңе билікпен, даналықпен көтеріп, тортадайына бейінде, қолдап мына екі бір,
қолтықтанда демеуді салып мына өтсе бір, сырдың мына төрі бір, ата-баба әруағы нықтата мына жан-жақтан, жеті мына қазық боп, жеті мына батырды беріп мына өтсе бір, сырдың мына төрі де дүркірей мына ертеңгі, анау тұрған базарлы, қойлы мына малды бір, жанды болып ертеңгі, өсер мына жандарың бейіріңе ертеңгі, рухыңда біріге, ішкі мына дүние сарайды мына қайтары жандандырып алтынша жалата мына әрбірің тазаланар кездерің таяп мына қалғанын екі мына табанды тазарта мына біліңдер арыстандай бабаға келесі мына жолы бір үшінші мына дүркіннен өткен мына пендеге демді мына сала бір басына мына жеткізіп алса мына таңында таң қалмассың өзіңде арнайы мына бөлмеге жатқыза мына таңында әрбіріңді аласай арыстанына бабаңда түнгі мына ұйқыларыңа демін сала зікірмен жетеріңа естеріңе салып менде өтеген ұлжан мына зередей аналарың қайта бір ұршығын ере анау тұрған даңғыраған алыс мына жолды бір даңғырата қайта бір жақын етіп жатса бір көгіңнен де түскен бір ала мына шұбар бір жіпке мына маңдайға байлана мына кешегі құйын болып өткен бір мырзабайдай ахунның басындағы кешегі құдірет мына күшім бір қайта мына жалғанып жалғанбай мына жатқан бір пенделерді әрбірін мырзабайдай ахунның басына мына жеткізіп алсаңдар мына таңында тылсым мына құдіреті қайта мына жанданып әрбір мына қиналыс өткен мына пенденің маңдайын мына тесіп бір көкірегіне шыбынның ызыңындай ертеңгі берер мына ақпарат сол мына ақпарат жанданып та ертеңгі жетайдың мына көлемі талайлыды таңғалдырар таңдайды мына қақтырар кезі мына жетерін естеріңе салдым деп тылсым мына дүние құдіреті мына әлі бір жұмбақ болып жатқанын естеріңе салайын кешегі мына сайраған сампылдаған аққуың бүгінгі мына таңында құр мына қауға бір шелектей мына даңғырап ана отырған ұстайтын ұстанымы даңғырап шелекке мына тарсылдап ұрып мына тұрғанын ана отырған қаушағы бос болып мына таңында әрбірі мына дедектеп жүрген мына шағын бір естеріңе салдым деп ана отырған сұңқарың бүгінгі мына таңында етектінің астынан шыға алмай мына сығалап шаңырағың төрінен сығалап мына құлақты қайта қайта түріп бір кіріп шығып дәретін бірде мына алса бір бірде мына жұмбақ қып шала болып жүргенін естеріңе салайын ертеңгі мына таңында ақ қамшының бойымен қайта мына аластап шырылдатып ақорда астына мына жеткізіп жатса мына таңында абай мына шәкәрім қоңыр мына әуледен қолдауды мына сұраңдар батыс мына төрінен дәден мына бабаңның тортай мына бабадан қолдауды мына сұрап бір биік мына шатырға жетеле деп таңында ақ құраның бойымен көмкере мына тағы да айтылар мына ертеңгі жұмбақ мына сөздерің көмейлеріңнен жара бір келіп мына жатса бір әрбір мына пендеге ұсыныспен жетер бір кеуде мына жарардай жалғасына таптырар ақ құраның бойымен сырласудың түрлі мына түрлері жетер мына кезім бір естеріңе салайын ертеңгі мына таңында ақ мына мысықтай сылына мына жетер бір пендең бар мына алыс мына жақыннан жетер мына пендеге мүләйімсіген түріне алданып мына қалмассың анау тұрған асыңды улап мына жетерін естеріңе салдым деп ақорданың астынан ақ құранмен әргезе сырласа мына жалғасын таптырар мына кездерің таяған мына бүгінгі аққу мына сұңқар бір пенделердің бойына перде бізде тағып бір қорғанды бізде салайық қасқырдай мына жолына
жетер мына сұңқарың бар емес пе таңында, кешегі мына өткен бір заманым мына сайрап бір көкіректі ұрабыр, озық мына болам деп, екі көзі шыңырие, жетер мына естеріңе салып менде кетейін, әрбір мына ата-баба әруағының берер бір ақпаратымен сырласа, кеңесе мына таңертең шығып мына отырсаңдар, шаңырақтың төрі де түрлене мына жандана, қайта мына көтеріліп, әрбір мына қуыс мына кеудең бір қайта мына жанданып, көкіректі ашар бір анау тұрған байланған тамыр мына талшықтары қайта мына жөнге бір қосылар деп әрқайсыңа ақ батаны жаудырған құл жұмыраттай бабаңның қолдауы мына жетіп бір құл қобызды бүгінгі Сүлеймендей ишанның ақ ордасының төріне іліп менде кетейін жеті мына жарғым мен жеті мына сұңқарға үнді менде қайта бір құйып менде кеттім деп бата бердім таңында. Ақ жолдай деп ұлымды ақ батаға баласам тұла мына бойыңды аластай мына жеткен бір 109 мына әуленің қолдауы мына аса бір жетіп мына сырдың бір дүркіреген бүгінгі ата баба әруағы қайта мына жандандырып жатқан мына шағында тіресе де жеткен бір батыс мына төрінен 37 әулең қолдай мына жетіп бір жеті мына батырың қосыла мына тұрғанын есіне менде салдым деп шығыс мына төрінен жеті мына әулең екі мына анаң бір үш мына батырың қолдай мына жетіп бір жақсылықтың жаршысына қайта мына жалғанып ата баба әруағы жетелеген бүгінгі ақ мына топқа бір топты мына жалғасын жалғастырып жатса бір ертеңгі мына таңында шығыс мына төрінен тобың мына жете бір бастаған мына кезінде қайта мына жұмбақ боп шығыс мына төрінен абай мына шәкәрім әлі мына шығармаған анау тұрған шығармашылық бойы мына өнері жанданып мына ақ кітап құранына шимай боп қайта мына жалғасын таптырып мына жатса бір бүкіл мына әлемің ертеңгі мына таңында озық болып сол бір кітап мына арқылы жалғасына табар бір заманнан мына заман ой өсіп мына кітап бір жалғасына таптыртып екі мына табаннан кірген мына тікенек кешегі мына қатын бір қалаштан мына бүгінгі сылынып мына жатқанда екі мына бөтекені зақымдай мына өткенін есіңе менде салайын білегіңе демді бір салып мына өткен бір қоқымбайдай әуленің бүгінгі мына таңында демеуі мына тіктеліп тұрғанын мына есіңе салып менде кеттім деп қыстаубайдай әулең жын мына персін алыстан да қорған ғып анау тұрған жақын бір орныңа мына шеңберді салып мына жүргенін есіңе менде салдым деп әрбір мына шаққан бір жарығыңа демін бір сала мына жеткен бір дәден мына бабаңның қолдауы да асып бір тасып мына тұрса бір алтынына бабаңның бүгінгі мына таңында шұңғырына бүгінгі жетелеп мына жатқан бір пенделері бар екенін есіңе менде салдым деп жеті айдың мына көлемі тағы да мына тобыңа анау тұрған бауырлас туысың мына жақын бір болса мына таңында екі мына иығың түктеріп те ертеңгі көтерілер жайыңды есіңе бізде салдық деп жеті айдың мына көлемі талайлы мына өзгеріс бес айың мына жеткенде алыс мына жақыннан жақсылықтың жарысына келер мына тобыңа анау тұрған екі бір қолы мына ашық бір жомарттық мына пендені өзіңде мына нықтай бір ұстар мына білерсің әрбір мына пенденің жұмбағы мына ішінде дегендей мына таңында есеп мына қисабымен анау тұрған шимайды алдыңа мына сызар бір жетер мына пенденің бар екенін есіңе салып менде кетейін тобаға бұл ишанның қолдауы да жетіп бір анау тұрған түнгі бір сәжделеген күніңе қайта мына демін бір сала мына маралдай ишан мына бабаңмен қайта мына жұмбақты көкірегіңнен аштыртып жатса мына таңында
бір Алла Тағала құдіретімен етенгі берер, берер мына үлкен бір несібе мына бір Алладан келер, келер мына жолың, жолдың бір ашыларда, ашыларда жұмбақ боп халқың менен еліңе жаңашалап өзіңде заман, заман ой заманды ашар мына ұрпақтың бір екенсің таңында екі мына иықтан демеуді мына салар бір әуле мына әмбең ұзын мына атаның қолдауы мына жетіп бір ана отырған ала шұбар жыланымен екі мына иықты көкіректі жаба бір тұрар, тұрарым мына ертеңгі қорғаның мына нықталды деп ата баба әруағы қолдауды мына бүгінгі жайған мына алақанға нықтатып мына молайтып беріп бізде өттік деп бата бердім ұлыма. Амин. Мұратқан деп ұлымды ақ батаға баласам тұла мына бойыңды аластаған бүгінгі ата баба әруағының ақ, ақ мына дорбасы алдыңа мына ашыла жатқан мына шағында сол мына дорбаның ішінен мына сансақты сыры мына сандығы жатқан жоқ па таңында көкіректі өзіңде аша мына кетерсің сырдың мына төрінде түрткілеп мына тұрған бір аса мына таяғымен жеті мына әулең жақын келіп таңында аяндатып әлі де жетекке алар жәйін бір көрген мына бүгінгі сырдың мына төрі бір көтерілді бүгінгі қаншама мына пендені жетекке алып жатқанда талай мына жұмбақтың сырын мына шешер бір ұрпағымның бірісің ана отырған тұмшаланған байланған мына тамырды шешер мына ертеңгі ақ мына қамшы бір сылып мына өтіп бір үш күнің мына өткенде талайлы мына бойыңа жеңілдігімен буы бір ата баба әруағы көтеріп мына жатса бір ақ мына құранның бойыменен ертеңгі 37-ші парақтан 37-ші сүреге дейін мына ертеңгі өт парақтап мына шықсаң бір талайлының алдында озық болып өзіңде екі мына жанарға салар мына демі бір дәден мына бабаңның қолдауда ертеңгі жетекке алып анау бір батыс мына төріне жеткізіп мына жатса бір қорықпассың өзіңде екі мына қолды бір түнгі мына ұйқыңда былаулаған бүгінгі қыстаубайдай әуленің қолдауы мына аса бір жетіп мына таңында қыстаубайдай әулең қолдап мына ертеңгі екі мына табанға жетайдың мына көлемі ағартып мына шығарса ақпаратың ертеңгі тақылдай мына анау бір екі мына жанарға сенбей мына өзіңде тіктеле мына адамға қарай мына отырып айтар мына ақпарат көкірегіңнен жанданып шығар мына ұрпақтың бірі мына боларсың тіктелем деп өзіңде нықталам деп жеткен бір ниетіңе нықтылық беріп мына өткен бір бес алыптың әруағы бес жағыңнан демеуді сала мына қайназар бабаң мына бүгінгі қайта мына шегіну болмасын деп ескерту жасап мына жатқанда сәл мына шегінсең ертеңгі мына құзыңнан құлайтын мына ұрпақтың бірі мына боласың ескертуді әр кезде көкірегіңе саларсың қорқыттай мына абыза қылғобыздың үнімен үш күн мына таңында тіктеп мына өзіңді жатқан мына шағыңда ақ құранның қайта бір берген мына 99-ші парағын мына қайта бір парақтасаң таңында бір алла тағала ана отырған көкіректі қайта мына жандандыра ашып мына өтер бір кезі мына жеткенде жеті мына жасыңнан жетек қалған кешегі дәден мына бабаңның қолдауы мына тұрғанын қоңыр мына әулең талайлы мына таңында ана отырған тамақ бір жұлын мына тұсынан ұстанған мына кешегі қаралық мына ізіне тіктетіп мына өзіңді алған мына жайын бір есіңе мен де салдым деп 13 мына жасыңда талайлы мына өзіңде сүрініге мына жығыла ана отырған құрбымен құрдастан мына өзіңде қала мына үзіле жүрген мына кезіңе айша бибі анаңның қолдауы да жетіп бір қаншама мына әулең жетекке алып бүгінгі ақ жолыңды даралап ана отырған саңылақ
көздерін мына ашып бір, әр кезде мына ата жолдан жақын етіп бүгінгі сырдың мына төріне жеткізген мына бүгінгі 89 әулиенің бірге мына бүгінгі жұмысын мына жұмыла жасап мына жатқанда тұла мына бойыңды жік-жік етіп ертеңгі бұрынғы күннің ішінде талайлы мына бойыңда өзгеріс мына саңынағы жаңарып мына шығарын есіңе мен де салдым деп бата бердім ұлыма. Айсұлу деп қызымды Ақбатаға баласам, ағарып мына жатқан бір ата баба әруағы басым мына көтеріле ризашылығын білдірген кешегі мына қара бір лайды мына кешкен бір ұрпағымның бірісің. Сол мына қара бір батпаққа мына өзіңде қайта мына ластана батпасың деп ескерту салып бізде кетейік шаңырақтың төріне жеткен мына шағында жеті мына шырақпен ол мына босағадан алыстай мына өзіңде құран мына шайыңды үш күн мына өзіңде қалдырмай мына оқып бір беріп мына отырсаң жеті мына шелпекті жеті мына жетіге бөліп бізде берейік. Сол мына жеті бір шелпегіңмен қайта бір ата мына аналарың жиылып мына анау бір сырттан мына сығалай шықылықтап келіп бір жүрген мына қаншама періштелерің шаңырақ төрін мына көтеріп жатса мына таңында анау тұрған етегің қысқармасын әргезде анау тұрған басыңа ақжаулықты жатын бір орныңда мына таңында шешілмей мына жатса бір таңғы мына сәждеде бір алла тағала әлі де мына аяндатып кешегі мына дербес әлі бабаңның қолдауымен жалғасын тауып мына ата баба әруағы мына тік деп бір өтер мына ұрпақтың бір екенсің таңында екі жылың өткенде дүркіреген ертеңгі сырдың мына төріне көшті мына бастай бір ақ мына керуенің талайлы мына пендені жаңарта мына ағарта келер мына ұрпақтың бірісің деп өзіңе сенімді бізде арттық деп бата бердім таңында. Светлана деп қызымды Ақбатаға баласам бүгінгі мына таңында құлжымыраттай бабаңның кешегі мына заман үй қаншама мына ата баба әруағы мына тылсымды құдіретін жан жағында біліп мына жатса бір қасындағы кешегі бір заманда өткен бір пенделерің бүгінде талайлы мына сырды бір білмей мына өткен бір заманы мына өткенін есіңе мен де салайын. Сол мына заман ұйға сен де мына тап болма бүгінгі мына таңында анау тұрған сыры мына ашылмаған ата баба әруағының басын мына өзіңде аманат қып табар бір болсаң мына таңында дәден мына бабаңның басына мына жеткенде көмекті мына сұрарсың. Бір алла тағала көмегімен ертеңгі дәден мына бабаңның аянымен жалғаса анау тұрған шалыс бір болған мына кәсіптес еркіндікті пенденің шылауы мына бойына байлана мына ертеңгі құлап мына жатса бір жүгірмессің өзіңде. Бір алла тағала шешімін мына ертеңгі сәтіменен ертеңгі шешіп мына жатса бір талайлы мына пенденің көзін мына сол кезде ашар мына кезіңде жетер деп өзіңе ескертуді жасадық. Қылғобыздың үнімен тербете мына кешегі ақ қамшының бойымен тұла мына бойыңды аластата жеткен бір қаншама мына әулең әмбең мына артында дізбектеле ертеңгі ашар мына есігің бар екенін есіңе салып мен де кетейін. Екі айың мына жеткенде талайлы мына пенденің алдында мына құдірет күштің мына бойыңнан өтіп мына жатқанын көзін мына айқара ашар мына ұрпақтың бірі мына боларсың. Бес айың мына жеткенде жүрегіңнің түбінде ақиқына сүйінбайдың толқуы мен толқи бір жеткізер мына ертеңгі талайлы мына ақпарат көз мына жанарыңды ағза мына отырып жеткізерің есіңе салып мен де кеттім деп бата бердім таңында. Қалғасын. Жансұлу деп қызымды Ақбатаға баласам тұла мына бойымда ата баба әруағы тұнып тұр деп өзіңде кегезе мына сеніммен шатасып мына жүргеніңді есіңе мен де салайын. Бір алла тағала әлі де мына құяр бір анау тұрған сыр сандық
ашып, мына өзіңде ішкі мына сарайды жалтылдатып, өзіңде алтынға мына жалата, ата-баба әруағын әрбір мына білегіңнен, әрбір мына буынынан таба мына білсең бір, жанданар мына кезіңде боларына есіңе салып, менде кетеген тұла мына бойдағы ауыр мына сырқаудан арыла да өзіңде жетей менен жеті жыл талайлы мына тербеліс қайта мына өтіп бір шаңырақтың төрін бір қайта мына жандандырып жанға мына толтырсаң сол кезде мына ата баба әруағы мына қайта бір жандандырып өзіңе арнайы мына берер бір ақ батамен көтерілер ұрпағымның бірісің екі мына білекте әрі мына шылбырың тұрғанына есіңе салып менде кетейін омыртқа мына жотасын әлі де мына қайта бір екі мына дүркін бір келген мына шағыңда тазара мына өтіп бір анау тұрған балтырдан өте мына шығар бір қаралық мына іздері ауыртпашылығы ертеңгі сылына мына таңында көгіңе де төбеңнен келер мына ақпарат жалғасына нықтатып анау тұрған арқаның қазіргі мына таңында шылбыр болып жеңішке болып мына тұрғанын есіңе менде салайын ашуға да баспасың қабағыңды жаза бір әрбір мына пендеге уағызыңды қайта бір нықтата мына жетсең бір анау тұрған әлмерек әуле мына бабаға құранды мына бағыштап әрбір мына еркіндікті пендеге мына уағызды жеткізерсің таңында әлмеректей әуленің кешегі мына таңында қартая мына жеткен бір әулелік мына қасиетіне өзіңде басты мына ұрар бір болсаң мына таңында иіле мына таңында сол мына бабаң бір қолдауымен ертеңгі жеті жылға жарғысымен жетекке алып биікке шыңға мына шығарар кезі бар екенін есіңе салып менде кетейін 14 мына күнінде айша бебі қайта бір тербете мына аянмен жетелеп мына өтер бір мүсірәлі сопыдай жеті мына жанға бір жанын берген кешегі шырылдаған анау бір кеудесін мына бір аллаға қия мына жөнелген атадан мына бүгінде қолдауды мына сұрарсың сол мына атадай болып мына өзіңде әрбір мына пендеге жаныңды мына берердей қиярдай мына өзіңде шырылдап мына ертеңгі айтар мына уағызың нықталып мына өтсін деп ескертумен өзіңе шалысты мына өзіңде өзіңе мына жасама деп бата бердім қызыма.